Talo tama angale mai lau fio ile a mataina le nei proclame umale nei yaso le li o mato tatu leo atu le li o mato lo mutu lo matautia ma lo silisiliese ele sui ai o ele toa mai lava ile vavau e o atu ile favau ele sui lo famaoni pe ona mato falo e upo le nei pese e tu mau o Yesu e favau tamale nei vai no le aso Pamanuia i so mato watu pele o Samoa. Pamanuia i le tapu inga mai maata malawa. Maise o lau au whainga luena ngā lulue le alie i so se tovina i so se au nanga. Ma so se i tūlangi le li o lo whapena o na puna nau ma ngā lulue. A walo lava fina ngalo. Tamā ke so soni ina i matou ma le nei aso. Tuma watu ia te oe lo lava vi inga a maea. Papena le li o na toi whaafo i atu i te oe le whaafutala. Lea mātou te talo, e sosonina au auna, lau whanau, o ni mea whai ngā luenga le li se i moli moli, le au o lo tala le lei, i loto ma aio fina ngalo o tangata pa ia. Pa mangalo i mātou ta mai toto Yesu Keriso, wala toi le mātou talo. Amen. Alleluia. Sofito minute e te aile tu lai tolu i tono a pilani mangeli sae ia i le whauawina o le tātou aunanga a le tātou TV Cristiano o le Global Kingdom TV channel
ia whaatulima ma whaatalofa atu fo'i le swafa malu malo lo tātou whaolo Iesu Kiriso. Ia i le mai mofa whunga mai fo'i o si o tātou atunu. Ia mai atu nei. Ia e mai se o le sunga i le toina ia le atinu malo fo'u fulu. Talofa lava. Ia e le whai o na whangaloina. Tātou ainga I lungo penga ta whailangi. I lungo lau ngalu ea I SÄSÄ I tūlangi o lofa penaona e mafuta mai ai e le ngata I lungo nei platform o tātou Facebook Live. Ia mai se foi o lungo tātou YouTube channel ma le tātou website. Ia o loo a ngai atu ai. Ia le tātou au unanga e le mawhai o na whangaloina. Le misiona ma le misiona foi o nei au unanga. Ia ua pele ai o mātou loto. Le tala le lei o le malo le tua. Nei mawhai o nā tala inga. I SÄSÄ tuni manu e whia o nei te lupe. Ia e mase foi o tono mota malawa. I o atu ai le tala le lei. O le malo le tua. Ngata I lea. Ia mawhai o nā au atu le mātou au unanga e ala I le whaasoina o SÄSÄ tangata. Ia o atu le pule le tua. Whapenao na pulea ai tu tonu ainga mai se mua kalesia. Ia, tau le awa ma whaalalu. Ia e tunatu I le sunga le toina. Na wafo I le amataina o le kalame le vai malasu. Ia, sau kofe. Mai foi o mai mo mai lo mota mo lo lawa. Ia, au mo le noa. Sau toast. E te relax le leima e whaafonga foi upo le atua. Ia ai se au natu ia ma ua martama ia ala I le tātou au nanga. Ia mai se fo'i o le upo le atua mo tātou nei vai mo le aso. Ia, ma le nganga whaaloalo o sunga toina. Tai pasta. Se ka whakalofo mo malu ruso. Ia le tua. Ia, tai pasta mo le avinoa. Mai se fo'i o le whaafeloa I tino keriso ma le au whaatuitu nei tu la leso. Ia e salo ia o le atatu o loa. Ia sa mo malau sila mai mo nei tu la leso. Ia nau e sila ale ilungo o le screen. Nau e le ulu tala o le mta upui leso nei po tae au nei. Nau a whai moina MATAALA. Ia o onga SÄSÄ. Ia te maua lai le tusi na IUTA. I whaingofia na SÄSÄ IUTA loa whaaringa loa. O le tusi le IUTA tasi a le chapter. I te tonu o le whiongpa ia le tua. Ia ai o loo ia ise whe au tāua tele. Hallelujah. Mo tātou le au kemsiano ia I aso nei o tātou iai. Le anga o leo o tātou ia I aso le tautala I le whiongpa ia le atua. Le o tātou ia I aso e ngatai. Po le whaatau si unga o aso e ngatai. O lewa te leo na tātou iai le amatanga o le mele tau o aso e ngatai. O le amatanga o aso e ngatai le tautala I le whiongpa ia le atua. Nai te mau ai le ngaluenga e lua. Ina ua lilingi ifo le anganga pa ia. I le au soo I le awhiawhia o pite o lunga I Eusalema. O inana a mata I le mea tau o le aso e ngatai. Amen. A tatou wa aila I le taiminei ma meia ua tupu mai. Ia so ua matua I o tātou lata lava I le unga. O le whai unga o aso e ngatai. Ona o lea o ina le whataunu ua I upu fo ia I o elu mata upu e lua. Wha mai o aso e ngatai o te lingi fuailo ua nganga I lunga o tangata uma. O anga whenga kupu ai le mera. Na tupu I le aso Pentecoso. Hallelujah. So that's the beginning of the end time start from there. Le aso Pentecoso. Tatou ngofo la ma tatou mawhauwhau.
whatever. Tātou wa ai mea o tutupu taimine leo tātou wa ai le tele o whailonga leo taunu leo o kupu ai lumo o tātou mata ia mea tau tala i le awhiong pa ia le tu whapena fo ila le tusi lea leo mata pena fo i mate whasoa tu ai le tusi lea IUTA ona i elfa i upu le tonu i whapea fo i lea o aso ngata ai hoi le ko kele ile au kau whawalea ma le scoffers ma tangata whapena leo tātou ai o le ale me leo whai tangata ia i le taimi nei tangata na leo alatou te tee mai le atua le ngata i nao te tee mai lana upu te tee mai hoi lele ia o onga ma le tala inga o le tala lei o le malo o te tee mai le ingoa leo Iesu taimi leo tātou iei leo tātou wa ai atua iei i le hoi lea i loto tangata ma le larolangi mea o le whai lea atunuu ma lea atunuu ma lea atunuu ma lea atunuu o ina tātou te loa i le moni o le upo le atua o le tusi lea IUTA na tusia ele half brother o Iesu molo si la fia IUTA o le uso Iesu lona half brother o ile tina fatasi ia tama SÄSÄ o le winga tonu na o le mate fai atu ai o le half brother o Iesu lona winga tina fatasi ia Maria ia SÄSÄ o la tama le anga o Iesu ia o le alo o le atua o le atua le tino ia o IUTA lentu sia tusi lea ia o lona tama Iosefa lona tama moni ai Iosefa i le tino ia ai tina fatasila mai Iesu ia Maria o le tusi nei o lea lo ele lopo fena ame tusi lea ai pau ole me o le manino i le tusi lea o lena tusi mai la ia IUTA foi le au kerisiano la pata i ai la mei o onga SÄSÄ o le tusi na le tusi le au kerisiano fai loa mai e le au kerisiano fa mai te tau ona tātou tutu whaatasi e te tee atu ia o onga ia o onga SÄSÄ matali tonunga SÄSÄ so au mai la ia tātou le taimi nei o tātou iei o le tātou ngā luenga la le taun whai tātou ngā lue whaatasi tātou tutu whaatasi au ane i e whai fo oe o au o le tulou o au o la mosa o au o le mekisi o au o le assembly o au o le ngai le ini mea whapena i luma o le atua o tātou o le whanau o le atua so ka kia e langa mea tātou ngā lulu e whaatasi tātou te te atu la ia o onga SÄSÄ ia mawhai a onga SÄSÄ tangata le la tau te o SÄSÄ ina ia le upo o le atua lea lau o la tau whao ngā ina lea lofa tu noa o le atua foi lea pe la lafi mai e tua ma la tau o onga SÄSÄ ia o le winga tonu ane na o le tusi le IUTA ele o manino po waina ave ai pau ore mea o le manino ili fo i lea i whamtalanga fo i lele o le kusi o le au mai au kerisiano wona ai la malapa ta ia i le au kerisiano i mea la ia ta o onga SÄSÄ po whai a onga pepelo se tulou tau ona tātou MATAALA iai tauna tātou malamalama i toinga onga ia e o mai le tele o tangata ia mawhai a onga pepelo e le tusa le mea la te ao ma mea la i tonu o la whionga ia le atua pe o mea la ia ma te talanoa tu ia i voi lea
ia manai a tele pe o le vaenga mua lava le tusi le pe e whaafeiloa i mai ai ia IUTA a tatou wawa ai mantua o le half brother i Yesu a tatou wawa ai o le apaskolo ho ia malona uso o ai ia half brother i Yesu o ia kopo o le vaenga ia tolu lenga taupoutuina i le kalesia i Jerusalema o Pt1 o ia kopo le uso o Yesu mai o ane ia le atali o sepetaio e foi la longa uso e ngo ia kopo o ia kopo la na le na fasioti e he rota tupu na mo fasioti e he rota tupu ia kopo na te mose la winga o le famtalanga ia awane i foi le malamalama fa pepo ia kopo le uti fai tu o ia kopo le uso IUTA le tusi po le half brother o Yesu le o la to ia to tolu le pe o kama au ku ia le loku Jerusalema e ko kolu le o Pt1 o ia kopo le half brother o Yesu ia mai o ane le tali o sepetaio le uso ia kopo le mafasioki e herota ai ke mau le tusi o ngaluenga na o mafasioki ai kongi o angin Pt1 kongo fapupui herota anga Hallelujah. Ia o le avavai la iai o le fai mua ma le fai pue lua wa lua sefulu lima vese se tusi le skama ikusi ia ai o le te le ia o lona taua ia mo tatou keusiano ia so nei o tatou iai o le mea le ua mamanatu e foi le mate whaau talaina whaapea o le MATAALA ia o aonga SÄSÄ o ai na te whaia me ia o aonga SÄSÄ o le whaia aonga SÄSÄ fo o le whaia aonga pepelo le na te whaia le mea le tau o le o SÄSÄ o tangata so o le tāua na mo le taimi nei o tatou iai ia tatou MATAALA i me whaapea le anga le ua tatou iai whaatau si unga o aso e ngata ai ia tatou nofo uta la iai tatou le au whaatuatua ma le au keusiano ma le tino keu iso ia i le taimi nei o tatou iai e leo se taimi le taimi le o tatou iai nei o le taimi ua fai mai le i hoi le fai tau le i fai mai hoi le soasoani hoi le mo le au whaatuatua e whetā whea ina solo lo latou whaatuatua pe hoi le e koso i o pe e ave whapenga e matangi ma angi whati mai le ngalu o whapenga whea vea i solo le whaatuatua o tangata wale tu mau wale tu mau le whaatuatua o tangata ona o a mio la whapea e se le whaalongo i lesi tangata malana o onga e se foi lana whaalongo i tamaia ma latou o onga ona e fōringa mai e iei le me te lea o le mana o i tangata ia le whaia mei o onga SÄSÄ ia o le manero pe whapena ia le mea le o tupu nei i le tusi le o IUTA o le ves koluanga i le ves sefulu ono o le tautala ho i le dangerous po le dangerous o le false teachers po lua vai e makaukia kele ia whaia onga foi le pepelo po whaia onga SÄSÄ i le vese le koluanga i le vese sefulu ono o le vese sefulu fitu anga i le vese lua sefulu tolu whai mai e te tau ona remain faithful lona winga e tau ona taofi pe ta tu mau i le whamaoni i le mea le ua o ina i tatou so e te tau la ona tatou whaitete i tangata ia ma o onga ia pe o le mea le te silisila nei ei le uru tala le ua matu ua ina tatou MATAALA ia o onga SÄSÄ ma tangata whapea le anga o whele i tangata whapea o le tutonu o loku o ai tutonu o loku langa i le tutusa uma o onga o isi e kalesia e a foi
pe fōringa mai whamomua mai Yesu a o AOAOGA ai whalongo i le tusa ma AOAOGA ma talitonunga isi ekalesia so tāua te lela mo tātou uma hoi lele le mele o la tamwhai ma te whaasoa atu ma tuwhai ia mo se lelei mo tātou uma ia awale tātou ngai malia pe ilumo le tātou savalinga ia tātou whaatalitali atu i le sitianga ia pe walau hoi ia le tua i lo tau soifua ia po somagua hoi ola ia lai steady le kako tātou savalinga awane i o luma o kua pe felafo ina hoi le pe au o le vasa le tātou fōlanga ma le tātou savalinga o le whaiupu la e lufu whama le whaiupu e lufu lima whai mai o le tatalo of grace prayers of grace whaiupu na e lua whama le whaiupu e lua lima i te tusi lava lea ia ona umai leo anga lufu lima veces a lea la ma whaitau atu a matamata atu al whaiupu mua ma whaiupu e lua il ma fa solo tu ya le o fe la vol me o fo ye le malosi se me fa lo mai le nga fa ia ma o ma te tufa ai fu nei ya so mo tato ia o mena o le tato fa matai ia o le ma fa tau atua la ia foi pu mo ma le lua basta ia o au o IUTA o le AOAOGA i Iesu Keriso o le uso foi o Iakopo o la tusi le nei o whaapaia i le atua le tamā leo ina i Iesu Keriso ma wala awina ia whaatele ina i ate o tau le alofa ma le manuia ma le anga le lei ia o foi upu ia lua o le ana o fai atu ai ki kilo vela i o le mea pi ma ofa hoi lele i loto malo mawafo i le tu le kusinga i IUTA o le tusi le mantua o le half brother o Iesu but e le ai ma se tala foi lea a IUTA whapea e kau mai e whapea o longa uso i Iesu o le mea ngā e ofo e lo loko o ngofa mo mawafo whapea anga o o rongo winga o ke kau sao mai o Iesu lo uso a le maa ngai o le whainga o le tusi ma le o e whoringa mai o lawa i loa e hoi lea e IUTA o Iesu o le alo o le atua pe la wa ule va vai ko le tu singa IUTA tu si pa ora me le mo kwa mangingo le le mai i le ka mai e kusi o IUTA mai malonga uso oi o Iakopo pe o me nga ma na i ko le pa pe i anga pa wa o kamso i le winga foi le tato fie lo ma le fie tangata o se talafata i tu lo au mai se kala se tangata lawi lo ho le pe pos tangata ho e lawi lo i la kapi ai fai se kusi lo ngale pe alu ya o IUTA e o le uso oi o mako tamba fai e ka umai ngi kusi e ka o ku ka o longa uso richi makoa le sa kap kengi lo blacks wa fa pena tato e loa fo asi se kasan po ai la mo tangata o le ainga ke ia o ka ai ku ia o le uso o le ma le winga o le pride o tangata pe o le menga o le nganga ho le fie loa ma ai va ai le kusinga o kusi e se le hambo tangata e le fa pe mai meu ai vai ho la i le fa merka ma lo o ia o le ia fa mai o le au fa mai o le au auna o ia o le au auna
ai leo ia o se uso Iesu ale mangingo ia la fia pa ia le tu o le uso Iesu ale ufa mai kusinga kusia tu o IUTA o le au auna ai Iesu ke wiso anga o ka kola o kamsuli o au o malo o le uso o Iesu ke wiso o le maanga ia nga o le tusi lea hoi le ila o ai mala u mata ia leo koe ka umai le ta umanino mai fa mai o ia o le au fa mai o le uso foi o Iakopo o la ua uma o half brother o Iesu ia e fa masenga e o ia atonu foi te mau se mea o ngai le mea fa pe o le me o le bride no me o le foi le loto fa mau lunga o mimika o fa o le fia i loa po pulea oe pe o ina i tatou uma fa mai lai o lau tusi le nei ie ua fa pa ia ina e le atua le tama ma leo ina i Iesu Keriso ma wala awina ma ngaia ia o ma ngaia ia o tangata ia le mention mai i fa mai o e ua whaapa ia ina e le atua le tama ma leo ina i Iesu Keriso ma wala awina amen o tangata tonu o koe ngaka kongu wala ia o le ave ia i le kusi lea o tangata keusiano la tau ia ua whaapa ia ina e le atua o la tau ia ua leo ina i Iesu Keriso ia o tangata ia o la tau ia le ua wala awina e le atua o ai tangata ia o auna so e mawhain kako tango fifo le ku e kako i kaka ia pe tātou te au mai le kusi lea IUTA e au mai a kako o le ale mea e maua i tātou e whamalosia i tātou i whamalosia i tātou ona o SÄSÄ la tangata ia la kako whasolo o kui so a whaila o lau susunga nai te ngalue o se o se ti a kono ia mai se fo ia whawhiangainga po whaiwhai au auna le atua o lona winga o tātou le whatau iei pe tātou tu mai le teimi nei o tātou iei teimi nei o tātou iei lona winga o tātou tonu wala ia le tautala i le whasi waenga o le whai upu lea manatua ia le tusi na Ioane sfulfitu whai pula e lufutasi e pe lufutou basta e whainga e whaitaua mai a whamoni pahiu e maua Ioane sfulfitu whai upu e lufulu tasi e pe lufutou nai e upu e Iesu hoi oi whai upu sfulu tasi, sfulu lua ma sfulu lima basta o te leia i pe le lalulangi au i la tou e le lalulangi lava i la tou o te alua te fo ia te oi i ta mapa i ai ia e tausi ia i la tou i lau swafa o e na e whai mai a te au ina ia tasi o i la tou whapei o i ta ua o tausia i la tou i lau swafa ina ua o ia te i la tou i lalulangi o leo i e na e whai mai a te au amen e lei fo i so la tou o whanu na o tangata o le malaia ia tau nuai le tusi o te leo le atu ina ia e ave ese ia te i la tou i lalulangi ia e tausi ia te i la tou ina ne i leanga amen ia o to inga tangata tonu wala ia pe o tangata ia le o le atu ai e sui lona te maa le fai mai na ia leo ina o lona winga o le tautala i le au whainga luenga ma le au whatuatua mai la to uma le ua mai e le atua ia Iesu na te leo ina le ala ua sauni Iesu o le a to e fo'i i lona tama ia o to inga tangata lana
pe e tangata ia le pe mention mai lalo I le vaenga leo le foi upu moa ia se ta whewhita watu la pasta I le foi upu e lua pai mai ia whateleina ia te utou le alofa male manuia male anga le lei ia o upu ia le apostolo hoi le pe o le whawheiroai mai ai le audience po le au keusiano le ave le na tusi lea o upu ia pe o le whawheiroai mai ai whatalofa mai ai ma whaailoa mai ai ia I le au uso a keusiano o la tau ia le whamai e le mau lea ione le na fuaina mai le na whaftai e Iesu I lona tamai e na ia fuaina mai a te ia na te tausi ma leo le lau whaftai e lona winga o le ata o tātou tātou le au keusiano I le taimi nei wa tātou iei ma le anga I atu lea I le vaenga leo le toe tautala mai ia IUTA hoi lea mo tangata la ia e pasta e mwhaina ia oi le ai ia o le whaipula e tolu na whai mai le au pele o loo o matua whamalosi e tusi atu ia te utou I le whaaulatanga ua te utele e tatau I lava o utusi atu ia te utou ia apo I atu ia o tou whaamalosi o na whinau mo le whaatuatua na tui na mai whaatasi I le au pa ia lea la whamaia le au pere ai o le au keusiano o le au whaatuatua o tātou o le au o tasi le whaalupenga o le ekalesia ke wiso le au pere lea lau wa umalona whaafeiloai mai ia le tusitala ma whai mai ia na whaaftai ma lea lau o lea lau oso ma loe le whaipu le tolu o lea lau le au pere o loo matua whaamalosi e tusi atu ia te autou o lea le mele nau le apostolo hoi le whailoa mai le au pele po le ekalesia keriso po le au whatuatua lea la makaloa langa na whailoa mai e IUTA mea I concern e IUTA I le au whatuatua ina ia tātou tu whaatasi ma te atu ia o a onga SÄSÄ ia ma whai a onga pepelo ia lea I tonu I le tusi lea hoi lea a IUTA le wha mai ia o tau whinau mai tusi atu ia te ia ap ole wha mai e apapoai o kasi ngā upu le wha o ngā mai wha mai ole wha mai e tusi atu ia te o tau I le wha aola tanga ua tu tele lea winga o ia mea lona winga o leo kako mana malama le whaoratanga leo wa umanga ko umai le whaoratanga wa umanga ka penga e Iesu le whaoratanga mo kako lea lau atu umai le au pele po le ekalesia ke riso po le au whatuatua ia e kakaulanga o ngā kako whautauta e tā ofi la le mea au al whamurua awane I o tātou whaalongo la ia o ngā SÄSÄ ia ma whai a onga la ia la tau te o mai mea e ese e le tusa ma le mea leo o ina I le au pele po le ekalesia ke wiso onga e le moe sa kangi e poko hoi sa kangi kau ma whai mai a sa kangi a sau sa kangi I mea whapea e sau asa sau o te tonu o le ekalesia ke wiso e sau ai te tonu o le moa o le ekalesia ke wiso e mana o e break up le au pele po le ekalesia ke wiso e le mana o e tu mau le me leo o ina le ala popole leo IUTA ma whai loa la kusi le e apo hai mai e tātou ia I le temi nei wa tātou iai
ele o se taimi le taimi nei o tatou iai o le taimi ua tau ona whaia e o tatou ulu te langa ia tatou ngalu lue puna wai ta ofi lo tatou whaatuatua a le whamai e whasiwatu ia o tau whaamalo losi ona whinau mo le whaatuatua ua tuuina mai whaatasi i le au paia wai au pele le au paia o ai le au paia o le tino keriso o le au whainga luenga keriso o whaife au o ti a kono tō wa ai lai le tā ua tele o le tusi nei a le half brother le o Yesu le anga o langa ia wa ai lea o le mea lea e concern ai IUTA ona o tangata la ia ma o a onga SÄSÄ ia le la tato o tu iei wa e umi ia le tala o lewa mai ia o tau whaamalo losi o no whinau mo le whaatuatua ua tuuina mai whaatasi i le aupa ia tuuina mai whaatasi i le aupa ia o lona winga o kako uma e le whapea o le auloku la alanga mea le maua kusikusi nima a tātou ia kako o le ekalesia lea o le ekalesia lea le ai e le o le anganga lea o le whamai ia tātou whaamalo losi o na whinau mo le whaatuatua ua tuuina mai whaatasi o longa winga o kako uma o whenga e te ngalue ai mai au auna i le atua o le kako ngaruenga lea o le defend our faith aua ke vai ako lai e kau mo fai mai hoi lesi ku e kau defend melo tatou whaatuatua e solo mua ia ka kou aku ka koso mai lalo pe ku lei ese le o le ua manga o le kaimi manga o mia le kaimi ka ke o mai kokong e tatou te whinau mo le whaatuatua le ua au mai mo ka kou Amen. Ele o whapea o specific lava se e kālesia se i tūrou. I le mea lea. O le upu lea, mo kako le tino keriso. O whele e kālesia nai te ngalua e ma e au na i le tua. Pei fo e o maa ua. O kako le manga o kau ke o mai whapea i. Tātou te ngalu lua e whatasi. Ea, tātou te ke e aku i kala inga SÄSÄ rea ia mo tātou whinau mo le tātou whaatuatua pasta mwhaina e whaitaua mai le lua Timoteo ma tā upo e whā hoi pula e fitu whamolmole ia ona uma hoi le tu ina atu i lau sunga e whai sau whasoa ia tau le lei ua iu ia te au le tau sinonga ua uta ofi i le upo o le whaatuatua. O le ala, o le wala le mwhai eonga kako defendinga ia le tātou whaatuatuanga. Whamei a upu ia, o lo kako kau lea i le taua le lei. Tau le taua le lei, for how long? Lalo umi. Waso umma. Da, ele whapea ngā lea sae kawaia Monday to Saturday. E se kawaia. E se mea rei maua koere ki kawaia. Ia, ole awala lea, tātou te whinau ai mo le whaatuatua. Kau ke whinau mo le whaatuatua mo le tātou whaatuatuanga. Ina ia o le taua le lei taua le. This is the right battle. This is a good battle. Wa mai lea ua iu ia te au le tausini yonga ua ou tā ofi i le upu o le whaatuatua. O le mea kaunga kako holdinga. Kaunga hofi kako whakokua. A ua whamurua.
Awal fa mulua ia lo tatou a. Amen. Ia le upu, taufi i le upu o le whaatuatua. Lare mele mana o e aposkolo i. Ina ia iu ia te oe ma ua. Le tatou tau sini o ngā lea whai every day. Not only Sunday, every day. Ina ia tatou maua le tau. Ia ma le ola e whaavau le tatou sini o i. Ta ofi la lo tatou whaatotua. Aua le whaamulua. So e tau ona ta ofi lo tatou whaatotua i aso uma. Amen. Ina ia iu ia tatou lea. Le kako kaua. Le kaua le ma le tau sini onga. Ina ia tatou maua le pale o le ola. Ia pe o siaula lea to e papapu atu pasta. Leo mata tu i ngai fo ipu ia. Ia ke le lava fo ipu. So ole mana ia mele sa e fasoa i le tinua. Not just one day. Ia. Ke o ka ko fasa o kala sa inga o le pe ka ko ai le se me o fa pe mer sa inga. Come back tomorrow. Ke ila o umale so safa pe mer ska come back next Sunday. So ele ma o kasi leso. Le tatou te tawina le taua le o le taua le lei o le fatuatua ta ofi ele e ta ofi ele taua le tatou te mangaia wai o le pe fatupu manatu ma fatupu la mona ono le autu ma le faso nei aso ina ia o tatou mataala ia o SÄSÄ. Amen. So this is our battle of faith is to how we defending our faith, Amen. or how to to void ia o SÄSÄ la ia na pe ia mai sa mo o leo ka ko ia i kai Amen. maso e lo ai kilisi yang mo e lo ai le atali ma la fini o le tu le ala ka o le ka o ia so uma. Amen. Amen. Le kai pe la me la va ma uma lo kula sa. See you next Sunday. Male uma lo see you next Sunday. Ai ole mana ia fa manatu. Ona le tulanga foi le sa eta ua ile au manga ele tamata le ole tusi ia o lo manino lava le o lo tu mata manga lava le vai ina mai ele apostolo tusi o ita to tailo o le ko ki ya ma le ko fai pu nga fai tau o to le sunga toi ale ai sa le au pele le au pa ia o lo no winga o lo tala no ya ila to ua alofa ngia ele tua Glory. Hallelujah. le fai mai wa o IUTA pe kai nga wa pelo ke kusia ku ya le tinu wa o mai o le au auna a Yesu Keriso o le uso fo Iakob o la utusi le nei i e ua fa pa iaina le ala i e ua fa pa iaina Amen. po o le au pa ia po le fa nau le tua Glory. ma mai ia le mea o kokongo i fa ipui e tolu sa te tala ina i tatu ta punita a vai ngole asole tino ole ma ia i ole vai ina me apostolo tus Amen. ele ngata o le ua tangia mai ai o i tatou umalawa walo fangia le tu a o i tatou foi o tangata le ua o vala awina vala awina le tu e ka ko ki ka fi maula fa ko ko le Amen. a ua ngi o ka ko fa mamulu le anga le ua o i aso foi ngata ma ko i aso e luluinga i me uma Amen. e luluinga i fa vai o ainga luluinga i fa vai o malo luluinga i fa vai o ekalisia Amen. luluinga i malea fa tu o tangata kirisiano Glory. Hallelujah. al manga ia melia not just one day ole tau o lo tatou tauina ole tau o le leile ile tusi le ana fai tauina ele toina ole kaua o so Amen. we cannot defend our faith by one day By only Sunday. by only Sunday Praise the Lord. ai ole
whalau te leina o le tūranga le i le tātou tauina o le tauale le i le yaso uma maaso whaisoo. I lunga la o le olanga whakirisi anu e te tau na ola i le atali i ma le whawhine o le atua. O le whaitau le upo le atua. O le saili le whaunga le atua. Amen. O le saili i mea lofa le atua. Inga ia mawhai o ngā whaangangana ina i tātou. Glory. Nga ele whapea mai ka ngaka i ang kako ngofo le iska ko tala e tala tuai. Ia, pero po stato o pinga. Ia. Pau ala le kako pinga, ole upo le atua. Glory. Pau ia tu foi tu si le tinu. Pei o le e kau fōlinga mai e kai pei o le kusi le apostolo Pt1 e lua. Ia. O whapawhana i le au whātua. Inga ia tu mau ia ke riso. Amen. Wai sila i voi lan tau poe nua. O le sau uma ia o SÄSÄ malako wa miu. E link le tusi ne Pt1 lua. Ia le link. Sa o le link. O le maangaia i o le tau pulu nei aso. Ono le tūlanga le i le whamatala inga mai e le tangata leo IUTA o lona tangata. Ono maangaia le melesa e ka ua. Se angapa u mai o ka kōham. I o le akali i o le whaiwhea. O le ai ngā kupu e ki sau ai o ke kusi a koe ia ke u koua. O lo uso Jesu. Au le whamaya, au ona. Glory, hallelujah. Ia le li, o le matango fia o le soson mai foi o le li i tatou whaasoan ni vaenga le aso. Ona ai sila ia i le te fia whaitau ina le mau lea le tinu. O le mareko i tolu. O le whai po tolu suma tasi tolu suma lima. O ngā le sa tau ilo atu fui e le sunga e le tinu. Le tangata leo IUTA. Wai sila ia i tonu o le tuspa ia. E ono IUTA ia ka oko i kongo le kuspa ia. Ia ai o le mau leo te fia whaitau ina. O lo manino ai. Le uso Jesu. Hallelujah. O le uso Jakopo. Ia o e saua i. O Iose resi uso. Ia. O le iko kongu i le liko leo. Josefa e resi uso i half brother Jesu. Mai la i o le whai po tolu suma tasi i le mareko nā lom tau po tolu wanga tolu suma lima. O nau mai ai leo no uso malona tina. Ua tutu i fafu. Ma whi awatu ia te ia. Ma wala awatu ia te ia. Ua no nofo wangwangai ia te ia le motu o tangata. Ua lato whaiani fo ia te ia. Whauta. O lauti nā mo uso i fafu. O sa ili ia te oi. O na tali atu lea o ia ia te ila tau whape atu. O ai ea lauti nā. O ai fo ia uso. Amen. O na sila solo ai lea o ia i e na nofo. Wangawangai ia te ia. O whape atu. Whauta. I lauti nā ma o uso. Ma wao le whaia le fina ngalo le atua. O lo uso lea. Ma lo to fini. Ma lauti nā. Hallelujah. O le tūlanga la le pei e ona koe kausosonge koe. O no le maangai ai o le whatulangana mai o le apostolo la kus. Le o tala noa mai ai e le ngata o le wala awolofa. Le o makua le au pai ai. Le au pele. Le au pele. Le au whaatua tu ai. Amen. Wa o Jakopo o le au pauna Jesu Keriso. O le uso Jakopo. Ia o le tusi le ni. Ia u whapa iaina. Tangata leo IUTA. Ia leua uma e pere koe o ia leua uma o na whaasoa atu ato ina. Ai pei o le mea lea wako e fia soso atu ai lea tinu. O le maa ngai ai o le mea lea. I ngai a koe wha mausali hinga ka kou whangau o lea tua. O i tātou ua uma o na wala awina i lea tua. Amen. Longo winga e oi. E le uma longa wala au lea tua i ate oi. Ma tātou maka kongo loa. Ma whamawhanga loa e le sika kongo luenga e whaia. Le sika ko kaua e whaia. Le ale taua. E ka kaunga ka kou ki ke e aku ia o onga se. E ka kaunga ka kou kula. E defend le ka kou whatua tua. And also ourselves. Ia, whapena fo ia te tātou osea. Langa leo kako i aso whenka. Glory. O leo kako i aso o tau tala i tuspa ia.
Ia e pe o se koe soso atu lea le tinu. Le maa ia i o le mea le au mai. Ele apostolo IUTA i il tusi lea. Inga ia whaateleina lea lofa, manuia ma le anga le lei. I to tonu o le tino ke riso. Amen. Le pe o ngai saungo. Ia se tu lo wata to kalesia. Ia i foi kalesia lo maanga loe masunga toina. Ai o loo tala noa lava i le tangata whatu atua. E leo kalangoa mo se kalesia po se talitonunga. Inga ia kako mai whakas. Se wanga lai ke whalongolongo mai e se lau kalikongunga pe e se lau makau. Kai peila mele sa kako asua. Lei ei le tangata lea sa ia le lau mātua pea e au ngāwhi mo tato ai. Amen. La ngā tato mta upu. Mataala ia o ngase. Amen. Peila tangata lea ngako mengi me lunga tato polkalame ma whapea mai lona manatu. E le toi a fio mai Yesu mai sole. Aua ko ke whaavale e ale atu. E le koe a fio mai a fe Yesu. E leo kalikongo i tangata IUTA ia. Si. O koe ngā mea la ia. Ale mataala i le whanau ale atua. Ia o onga se. Ia o onga se la ia. E ke le ala se a whainga. Ma koe ke le ala le ngata i le o alo ma whanau o lo whaifo. Inga ia whai pēr kako ngā luenga leo lea. O lea o a o whana. I le upu ale atua. E toi a fio mai Yesu. Ia whaifo i o e mai moa mai le tamale. Ia. E mako i mga umia e o le talio Yesu. E mate whapea tu fo i ma le tamai a le tinu. E le ise mātali atu. Ai ia whamanuia le atua e lau sunga. Le anga o le waitau mo le taimini. Ia o loo sa ili tangata i le mea moni. Alleluia. E whemele iani e wanu tolsu matasi tolsu malua. E na o le tasi lava le mea moni. O le mea moni lea e na te tupu sa o rotoina i tātou oai o Yesu ke riso. Amen. Glory. La le koe fio mai la Yesu ai whawhea le kalesia ma le au pai. Pe o na tautala i e tuspai. Alleluia. Ngai ia o le whamamafa le apostolo. O loo matua whaamalosi e tusi atu i te autou. I le whaaulatanga ua tuuteli. Wai vai. O makua whaakalonga i vai e ka ngaka le whaaulatanga o tatou. Amen. E ta tau ai lava o na o tusi atu i te autou. Ia apoapo i atu. Ia o tau whaamalolosi o na whinau mo le whaatuatua. Alleluia. Na tuina mai whaatasi i le aupa ia. Wai vai le ia. All of us. Ia. E le o le whingau vale la fo le tala noa tuspa ia i le upo le atua. A le whingau ka kou whakoko. E ka kaunga pui e tātou. E ka kaunga kaofi mau e ka kou. E wha mai e le siwa mea. Amen. A e leo le tau whai tūlanga fo ia le ua tele tātou a te mea ua whiwhina wa i tangata le upo le atua. Amen. Alfisiri, o le ae kasi il whakukuanga, kasi il kalikongunga. Au wa tau mawhai tangata e sa ili po ia poko le upo le atua. Alfa marosi mo tātou inga ia, tātou whinau. Mo le tātou whatuatua, wa umanga au mai mo tātou. Mo le aupa ia. Glory, hallelujah. See? We must know how to defend our faith. Amen. Kaunga makua i kako mawaa ma mausali lea. Pui ina o le tātou whatuatua. Ia peo sa uko e whapupopu lea le tino. Ma ia ke le tūlanga le ta whasoa. O le siri hoi le pe ka ngofoko i ka ma to e mawhawha hoi pasta. O ai e ti whentinga i a whatuatua. Ia. O ai. O kako? Ia. O kako renga wala au inga e le tua. Renga leo inga i ese ka viso. Ia ma wala au inga. Horonga winga la ele o tautala ko ile isiskanga ka iku aku. Ia. Matangata i o tonu o le li o le au whatuatua ma le au keusiani. Ia ma le tino keuriso. O lona winga o kako ngaluenga le whai. Ia o le pui le o le tātou tatonunga ma le tātou whatuatuanga. Ia.
e le ngakoranga o le kako puipuinga o le tatou tuatuanga mo le tatou teletonunga o le kako ke e kulanga ia o nga SÄSÄ ia kampai kaka ia a mai kokong au mai e SÄSÄ ai le tino ke wiso haleluia ko mai maisi me popo mai ia o longa winga ia sa vai kala lisko so le wale o nga ua suava ia kala lei fainga tangata o kam fai tangata ho ile ia o mea uma o sakangi tai pei ia le ami o satan le nga ke whaonga inga tangata ia le o mai whaia o nga SÄSÄ le tau tala e tusi ho le la Pt1 o le whakusa mai e pei o le o na tangi o sau o ia nga oi fasi ma whao matia o isakan o ele le o na tangi o sakangi o le after e sau ko kongo o le kalesia ke wiso o le kam foi break up le kalesia i salalau solo lafu ameni pau wanga me le e mai ia sakangi so e tavola ona no fouta i tato le au paia ia male au pele o le ata o le kalesia ke wiso ia tato malama le to inga tangata ia wa le la ka mfailola le ia le aposkolo IUTA fa makala mai tangata nga i si foi ia le o le a ma fa solo tu ia o longa o nga mo fai ia o ma tato e o nga mo tato ke wisian male o fatu to mo tino ke wiso ile i le taimi nei o tato ia taimi tau te MATAALA ia o nga SÄSÄ ia mawhai a o nga SÄSÄ pe ko ona mori mau atu ia pasta sau le ia no whalongolongo i ho i lea tangata e lai nga ke roi e su o wingar ma uatala o i le leo sau noa mai ma ke le fia mentioning i se ngō sisi o se ngō se ekalesia but e ia o nga SÄSÄ o lai fai tonu i si ekalesia e le whapea lau ma mol mau atu pe tusi atu ia ruma lima i nā uso e le wingar ma whamtalanga ia tātou nofo uta iai ia tātou malama le lei le mele ua tātou whatuatua i mata ofi aua nei wha SÄSÄ ina ia tātou le upula pa mai le koe fio mai Iesu ia lona winga ia ke le o po Iesu nga fai o te toe sau o ki koe sau o ke alu o ke koe sau ke le loa la po o whiana mau mai e le tangata ia e le upufa mai e le koe sau Iesu ia al Samoa ya Iesu le na fola i le au so o koe sau ia upu lana le ta whatuatua ia upu na pa u mai fufonga Iesu i longa au so o ke alu koe sau ia lawa umar kai minga ia lawa umar kai mingi ia le la kau ke ka fia la upu ia mena le tatou te tumau ai pea ma tatou whatuatua ai pea ma tā ofi ia upu ia i o tatou mawhawhau maloto tatou te iloa e toi a fio mai Iesu pēla o onga whapena e ono le petia ai e le tino ke wiso ma whasala la wina i le au pele ma le au paia ona o onga la whapena pe o le utala leo ma au mai o le taimi o tatou MATAALA ia o onga SÄSÄ te leo le mau o onga SÄSÄ ma le esi mea o whaawinga SÄSÄ tangata ia le upu o le atua e tele o whalongolongo i tele o tangata ia vai isia o onga le mea leo o le papakiso o le papakiso o le kangaka le ola mo le tangata le uoti amen sei o watu se fa taitainga fai e tangata
ia se mea whapena, o lona winga, o tangata po i le taritonu i se mea ka uskoi ku. O longa winga, a whapea a oki lesi, ka papakiso le tangata le ola mo tangata le uoti, o lona winga. Ele ai ma se wha moe ma se taritonu whapea koe ku sesi. O lona winga e oki a kua, ma oki a kua ia ele koe ku. Pe a ole a onga ia ole fionga pa ia le tua ma a whainga mariu ia sumto e tu ia ole kako whiwhianga a wanga le koe ku Iesu ia ele ela so kako wha moi moi alo winga la a whai e papakiso ele ke ola morkaka le o alo winga e ua e kele me olo le karikongo le mariu ma to e tu o Iesu a oe kaka ele iso wha moi moi nga olo manatu a oki e kuama uma kua kam whaile o tangata le ola e papakiso mo anga sala tangata le oki ia ele pipliko ele tusa ma o onga lupo ele tu pe le wo watua se whata ita inga whapea ia mo kako uma o le winga hoi lelo MATAALA o a onga SÄSÄ le o ina nei taipe o isi na o onga le ka ke vai ika ia ia o isi ia o onga o le whatino le mea o papakisonga e sen mea ka o dedicate e sen mea ka o papakiso o le dedicate lenga whai a Iesu o la kiki o pepe ele ilo Iesu se mea lenga waku ia ana ma o dedicate i lea kua ele se papakisonga o Iesu whatoa papakiso inga ua tolu sifuru ona tausanga papakiso nga ua iloa e le tangata o ia o le kangakanga sala a papakiso o le kamaikiki o lae pepe ele se papakiso le ingo o le mea nga o le dedicate nga ua ofo aku lou akali i le tua a le kamaikiki nga kele iloa se mea ka o se angasama a le o fo e nisi tangata o papakiso le papakiso le ua pepe le pepe ia ele tusa ma le upu o le atua le ngā mea ma e o te le maa fo i e tau atu ia te oe le mea na whaaloto teleina fo ia lota ita loto e tau atu le upu o le atua ia a kongu le pesa whai whape ngaka ika e o ka makua o ta laikiki ia le ua ka ona e o ka makua o ka ula vale ama maka mio valea ma fai o le anga sala ma mio le anga uma la langi ele ia o mai ala se sia ke o pea san ina sala mo ia le anga le suia la o langa o makua ma o fa longo ia o nga ia ma le upu le ko mai ia e sala mo sala mo ngai mo o maua le marosi le ala fuko o loa ia o le mea mongi ka o sala mo le ala o papakiso ai o mo koe o makua ia le winga o tala o onga whapea e te tau ona tātou tau atu ia ele pe ki ngā ia oia o e whalongolongo mai whaafonga mai ia e ti ngā le upu moni o le upu moni o le upu o le atua e ki ngā e kaka e amu ia le tangata na te talia le upo le tu ma wha maua lalo lona loto pe o la winga ngā le o alwa i whapea i o no le tele o nei mau wa onga wa iai e se se o onga ma whengaroga e Auskalia e whamaile uso le e keu e whawhea ia kouro o whakwea mai o le karikomunga ma kou e o uma a inga le o la whakwea mai ia e o uma ai nga le ola o vai polole o ia de aina kasi mala ia fa mai a fa pe ai skapa ka kai a fa pe e faile ko lu or ko malo pe o ki fa finge ai ko fa ko lu or ko malo ai o ki mun muri ko malo la ko le or ko malo o mar finge nga nga ngo fo mo e ola le ola fa va
o fa o le ale haina ele fa penga le o ngor matou te tonunga o mako ia o salamo salamo ia le fa penga le salamo ia o ave lo le tala hoi le tala hoi le ngau mai fa sai o satukai o finga o mai a Yesu po o ai o a foi le o le a uso le ko fiku e fai mo ia fingi amen ia fa ku Yesu ia le ko fai a va mango fokange le na te ia o ko angel le pi mo ni mau mai le uso ko mai e o ainga e fai ainga e o ainga ho le ia o fatula le aila ila fai la si ese o le to terto nunga ma o ngai na ko man ma ko ka kunga ma ke ka kunga ma te ui le o ino le upo le tua haleluya le fa pena la la ngol langi le ko fai ngi ngari si le fia le tua o le lo winga fai la lo ngai fai lunga ye ko aku ho lunga ko misa i ho lunga Claro, como aí Yesu lá é pá por missa marcou o ele explicou tener mas te sabole mas esse langi ole langi o I tangata o filfilia ma tangata paia ma tangata o lato mau le malo le tua ma le ola fa va esa ela Yesu ele foi no focange pe fai a va pe ya auto angelu ia pe o se ola le to fa po tu pasta I le va ngale ia pe o le la ka o la lo I le se ka ko vai po ni o le boli ia me ia le tala mai ia la apostolo o IUTA ia fa awa o ane fa le longo o isi tangata ua le foi o no mo I tu sia o ila to ia o ile nei lava fa sala e fa le matau ila to ua la li ua ila to le lo fa tu no lota to tua I le fa mata ma ua la to fa fiti le li tas o le tua ma lota to li o Yesu Keriso ia le ala ua fa matala mai lola I hoi lea IUTA ia tua inga tangata ia tangata la ia le uo whamaia le uo ane le la uo mai wai kama ia o mai ranga I kongor mene le upa ia o le au whatuatua ma le au whiriwhiria le la uo mai kongu kama ia le la uo mai ma me ia le ala pe se test hoi le uo mai a makanga mai le kalikongunga le ia ma o se ia le la uo ufa matala mai IUTA po ile au kevisiano I langa kusi lea ia I tu ai ngā tangata ia ne ua tamala ia le uo mai I whamai ia e whawhiti isi bunga mai ua mai e whaale matau I latou mua nga ua li ua I latou le alofa tu noho lo tatou atua I le whamata I tu ma ua latou whaafiti le litasi o le tua ma lo tatou alii o Yesu Keriso o le mea lai malia I le amakanga mai foi whamai aua na ua o ane whaalei longo o isi tangata ua lewa foi o na mua I tu sia o I lahatou ia o I le nei lava whaasala wai o le ori ia o le vanga I lalo le apia le tua le unga le ori ia o le vanga mau I le apia le tua le whaasalanga o kama ia o le ola o se feo ia lo ia I le kau ia io o lo vinga a le salamo ia kongu kako maila ia I le ke leo le alofa tu no le tu le le vango ia a pato le vango le ku mai a le la sila mai ale tu le fai ala le o lo mo winga ele o salamo ngi kanga
o le o mai ko kongo le au paia ma le au kewisiano ma le a le ala o mai la ma me e konu la me e mai makamai le fafiki konu mai ya ole fa mai ua li ua i la tau le alofa tu no o lo tātou atua i le wha mata itu ma ua la tau wha fiti i le li tasi o le atua ma lo tātou alii o Yesu Keriso ua makua wha fiti a kamai Asta. Ia, tu atu le ole mau le fia watu. E so so ngai fa yupu lea. Ma fa yupu a lea. E ala ke watu i le luon pe teu mta po luon fa momo. Ia. Sa iai fo i le nuku o perfecta pe pelo. E pei ona iai ati o tou o awa o pe pelo. Na tou te wha atu puina. Wha lilo o vai vaenga e whano ai. Ma la tou wha fiti i le lii. Na ia whaatau mai a te i lātou. O i lātou lava e o mai. O mai ai. Ia i lātou le malaia e mave mai lava. I tō telefo i lātou te muli atu i a lātou mea e whano ai. Talu o i lātou e upulanga ina ai le ala o le upu moni. Ia, o toi ngā tangata rana abas. Ia. O leisi mea le wha mai ua lātou uli ua le alofa tu no le atua i e makua makau kia ngā mea whai. Pei ua avea le alofa tu no fo i lele o le atua pei e la lafi mai e le awari e kua ma whaila mio le anga. Alleluia. Amen. O makua li liu e le awari e wha ma le alofa tu no le atua. Amen. A leo fa mai o avea ma wha mata itu. O leisi lava e ngā leo te wawa e ui. O le mea lea tau o le whaafiti. Whaafiti ho i lea i a Yesu. Ma le atua, ma le ali tasi. O le atua lea. O lona ui, ka u le mea lea ka u o le le alitas. O longa winga le kalkongu le awari le kasiale tua. E foringa mai e fo ia kua o le awari. Amen. O le simea le fai mai o le whaafiti i le tato i a Yesu Keriso. O tangata ra ia pa ka kilo ia. O mo me fonga o perfecta pepelo. Tangata pepelo. E ke mauala i tua i le tusi le a Ioane. Amen. Mua ione mua pasta. Pon tau pu e fa e po le lua. Tu si mua ione o kamala ia le e ka u lor tangata fa pe nga ke fa fikia ia Yesu. O lona winga. O le perfecta pepelo tangata na. Amen. O yengi ni loku mangi talitonungo lato te na Yesu pas. E si la fia e aini e kalesia mai. Ia, pe o ngā komu wala, pe o le mena leo te tau whai atua i le mau leo tau su e atua. O le mua li ane ram tau koe wha, whai mua. Au pe lei. Ia, le ngā. Aua tau te whaalongo i a nganga o malawa. Ia o tau tofo i a nganga. Glory. Pe mai le atua i la tau. Hallelujah. Wai to tele perfecta pe pelo o atu i le lalolangi. Glory. O le mele nei tau te ilo ai le nganga o le atua. O nganga uma o e tau tinu. Ua maliu mai Yesu Keriso le tinu. Hallelujah. Mai le atua lava i la tau. Ngā komu wala. O le awale ina ia. Kasi la le ka unga ka awale awale ia. O perfecta pe pelo. Amen. Lea lai mention mai i o to inga tangata ia le warn mai e IUTA le au kewisiano. Amen. Fai keke la i ko inga tangata whapea. Amen. E kua whawhiki a Yesu e le kalikomu. Tatou tatonu, tatou wawa aivo ela le taimi neu a tatou ia. Le a fo i lea i le o se loko. O pe o le religion
Wanga le Muslimi. Ya e kampaya Muslimi honga e tinai ai su e se alo le tu. E o mai a kemini. E whapenga umala tangata ia. Le karikongu, le tautala ia IUTA i. Le ua mai kukongu ma o lako karikongu ai. O mai e whasese ai tangata. Ma o SÄSÄ ai tangata. Pe o la waula nga wa ai voile le i to inga tangata ia. Tangata ia o antikerisha. O mea kongu wale wa iai lo se tangata fa mai e kia fa mai o kofo ia nganga uma pe mai le kua. A leo mai i fa mai e la ke enga le litas o le tua. Aleluia. Ia koe whawhiki ai e suke wiso. Amen. Wa ai lei. Aleluia. Pe o la waula na wa ai tangata lea. Tai pe o le mau leo e whaitau o mai. Amen. Le makua mangingo le lei o mea tau antike wiso. Koe ngā kanga ka kongu waranga i leo ri. Lea tusi mai le apostolo. Ia pe se mete e fia toi whapopo mai a albeta whaitau. Ta whawaka. Ia, whai poe lima. O te fia whamanatua foi atu o tau i le mea na o tau i loa na mua. Na whao la ina i le nuu ai le nuu ai kupito. Ai muli ane. Ua whao matia e ia o e le tua. Ia, wai. Ia, o le kala hoi le leo mai ngā rungu. Mga kuanga whao la mai le atua le ngu. Ele kaimi ngā o ese mai ei. Ele ai ma se tala le fionga pa ia le atua whapenga i ese isa la elu. Ngauki. Ai le ngu a koa le ngā ngofo polonga i mai le fia whase alo tau sama. O le wha mai i ea. Ngā whao la inga. Ma le ngu. Ngā o ese mai ai kupito. Ai ki kilo wela le mea leo koe wha mai i lano le whai ua. Ai muri ane ua. O whaumatia. Ona olea. Le whaatuatua. Ona ole le whaatuatua. Ia. Kako wawa aila ia. O le awa onga hoi lea mo kako. O le ua. O le tatou malanga le alu. O le ua tatou talia ia Iesu e ve maling whaola. O le tatou whaalupenga la le ka oe kako. O tatou tangata ua whaola ina. So o le ala le mea tatou te whaia. E tatou te whaola ina le tau sanga lea e o marikemingi u mkua ngalo ia oe whaola ina. Amen. Muka o whaola ina kau sanga le ke ngei ka kia ia le lua lo whaola ina. Ia leo e ula vale mai a ngā kaimi e o mai nge kai. Ma fua mai la i sea. Kai per me renga mauringu. Renga whaola inga ngau o mai o. O ese mai ai kupito. Ai, o waile malanga. O le anu me le wha mai ea le whaswai tau lea. Ma wha au makia o mai lea kua ka ngaka. Tangata o le anu makua tangata ia ngā umai. I le wau. Luas furu kasi kau sanga ngai lunga. Amen. Ngā o le luas furu tau sanga ngai lalo le pepe ka ngaka ngā ulu whale le mea ka o ngu wholwholai. Amen. O i la ko umai ngā whaola inga mai o. Masao mai o e kupito. Ngā umalo la ko soifua le wau. Aisea, o ngā o le mea la leo lea. O le le ai o se whakokua. Pe ka ofi lo la ko whakokua. Wakia, wa ngalo. Wako i ngalo uma mea ngā wa ai o whai. Amen. Wa venga ma mea ngā ma mala i ngā wa ai o e kupito. Koe o mai koe kilo i isi mea. Vai lua inga sami ula. O sava wali mai ai. O mai lesi ku. Kāre papa whengu. O vai wha mamare vai kongi eile la au. Ia. Ma ngalo le vai whengu wai. Ke leo mau mea ngā wha ai e o lato mata. Kai inga le au. Ma le afi whangi uku. Le ane mea ngā o i e. Le ai mua sesi ngā o le ngu whorwhora inga.
mafua mai lai sia ona ua la tau le ti fentingaro la ko fa ko Amen. Amen. ua malo ia mu ia nga ui mai na la ku solia ku la fongo le nga mai le ku ya o ai la ku la fongo inga mai le ku o mea nga na o lai le mu le o ye le mu fol ai le ala fa mai le tu ya mo se ku la fongo ia va ku ya o ai le mu fa ka penga inga ia pa ia inga ia pa ia le mu ulanga o pa ia le tu o mea ia la fa ia le mu le o ye mai ku la fongo mai ia ngofo mo fai me ma soli me ku la fongo ku la fongo spu ia le afula nga le fa mai le maude ma fa ola inga mai o e kupiko ai o mai I vamo moe e pensa ole pa ka pasta I foi pura o tai ai ole si atale mai I fatalo fatu tato ainga e sunga ia tetia sunga le lia o me se ko ole tina ia ngalo ma ainga ia manisi tato sa uso mafuta mai pe nei taimi ia sunga ho ia lale afta uso mafuta mai ia masunga le lifi au ia te fau ma lole ngalo nei aso o so ho manuia e tinu ole si le me ma ia le sa le mai le me ele ngaka o le whaasalanga o le ua ni ia malako wābi. A le fuia mai I male aka o ka koupe a ka kou le kipinga le faith. Ia. Ora ka kou le o le makua le la watu le mau. I le salamo lo mtau po iwa suma le lima. Alo fai po suma tasi e whapea. E whaanga fulu tausanga na o ino ai I lea tupulanga. Ma o faiani o le nuu le nei e SÄSÄ o latou lava loto e leilo a foia I latou wo wala na o tautou ai lo ita latou te le sau atu lava I loo malolonga glory ai le mangai o whamangako la apostolo me ai ia IUTA ai o ke koe fia whamanatu ati ati o tou le au pelei le au whatuatua fea le lima malosi o le atuanga au mai I oko ele ngata o tala ia Israel ma le kala moia ka ko la o kere I o lo loko nga o o kere I o le mata nga se tu lo ma le anga fo inga ia penga fo ia tea pa aya o le lima malosi o le atu le nga mai ka ko I fafo a famila I o le famanato la apostolo mai lau pele o ki koe si whamangako kua amen ai ngā whao makia e na le whatuatua pai wai lei I le wa watu foi le mau le I kau fisosoange mo I kako o le loto lapa amen o le si le mea manga ia le ngau mai I whasoa le sunga le tino e kaunga manu na makako e whesi unyo le kako malanga mal kako kamo e ngā le kako ki kau whekuri pei le se mystery le kako malanga e wai lei sa mua I le mangai o ngai le songa ia le au mai mo tato e le ngaka I ka kaunga ko makaala ia o SÄSÄ ia ai a mate le tato whatuatua o ngai whango koe makako amen pe ole mea ngā le woko e fia whaupopo atu ai o ngai ese le matau tia o le atua e le whaapito le whaamasinonga le atua I le tangata no winga e ka kaunga makua I ki pal fei whakako ia ka ofi ka tau whatuatua ioi au le whaamulua ioi o le whalau te lenga la o le ma sosani atu po I nei a sosani o le a le winga o le tala ia ka ofi maul whakakua kaunga whaisi ka konga luenga ia e le kauka ko ngofo ai o mai akama pei wa ye tulanga fo le wakile kala inga lo walu ai le sa ia a le ngofo ka ko mo le kala inga ka kaunga ia ai le ma ngai o le fa manato la apostolo mai o ke ko e fia fa manato tia to le au pele o I tato umala wa lo fangia le tua ma ua wala awina e le atua. Aua ne ngalo ia te utou.
le ao malosi o le atua nga au mai ei oi loloto lang sala mau e tātou whaotanga ia kau fi mau whakokua pui le mangai o le mea le whai mai le I le whai upule kako whai kauinga whai mai ia o tau I loa mea anga mua o ai le tau tala I pasta o le tau tala I tangata o le taimin nei a fua la I tususinga I o lea unga tupulanga lea IUTA I lona taimin tusi e tusi a whawhera unga tupulanga ni kusala e apalai kongu wala upunga I ai ia ka ko lea whatua tua male tino o ke wiso ia ka ko mangkua lea manga kua mea nga mua kai peila o le mea lewa koe whamangaku mai ele le apostolo ia kako manga kua le mea whai e lea kua longa mu nga ia whaola inga mai ai kupito a lewa koe whai mai I lalo I nga whaau makia I fia I le vao ongo lea ongo lea se whakua kua Rongo winga nga umanga whaola inga ka whaolo o tala lea le mau lea whai mai ua o le ngu ua SÄSÄ lava I lato I o lato lava loto mai sea a wai lai a pea ko inga tangata hoi lea e alua lai mawhau I piko o le mea lea ku mau le mea wa o inga I oi tu mau le mea wa e tali tonu oi au ongi I koe whakangangi a o masisi I kau mawhai e ke whesilingi ai le mea wa umana o au ina I oi lea le upu moni a Yesu ke wiso ia kako mangaku I mea ana mua le matau tia o le atua ia pei ona whaso atu po I le sunga ia le tino o le tala le whiunga le atua ka koke le sao a kulava I malo longa le pea tato le tau fi mau whatua tua ai se manga ia o le e kasi luka au kuso le ke vai aku pei e le le toi los puluta minute I toi ia le tua o le mangai o le tusi pasta o pe o le tusi hoi lele ona o le concern o le apostolo I lau keisiano o le mangai ala o le whamakala mai le tu inga tangata lea ia malapata ia hoi tātou le au keisiano maritino kewiso I le kusi ange e le whapea hoi lele e tatou wa ai ei le api e alu mato e au mai e hoi lele apostolo kala ia mai iana mua ia vai le wa alu ala apostolo I kua au mai le mu ia mare melenga o mai le wa mai wa le wa oki umar wau ele ai maskangaka makua o kangaka ia nga o le mu forfolo ina o lea o ngana o le mele o lea o lato loto ia mera le o kula fo o le sifako ko amen po wale fa tua ia I o walo lato tu o mera le nga pasala ila ele tua ia le mu ai pe o le won mai le apostolo IUTA ka ko le au keusha fa ngaku mai le ia ka ko le mera nga fai ele pu ia Israel ma le mera nga o ia inga ia ka ko o le malo longa le ka ke look forward ia ia ka ko o ia awang I alu e vases afa ia e vala au mai le tua I le oki alu fia alu mare mauki ngo awang I alu ai malu ko ia siringia be po fere me amen e o ai pe o le winga o le ano moni na male lo lotto le tusi le IUTA ia mo le au keushan e pe o se ala le te ia le tua fatalo fatu tatu inga tamai SÄSÄ ta tonu le mafuta mai sa mo le tamai SÄSÄ alo fucking malole se fu mia ia ma se foi le fatua ia te pora tu tangal vau lo fatele atu le sunga fa ngainga le ainga
Ia ona o tataimi le tinu. Amen. Ia ke loa o le ato e whaawawina le tatou po kalame nei ia i le aso tofi i le fulua i le uli. Ia o le ato e so o toi tatou po kalame. Ia ona o le itulai lima, ia o le e tapena mai le sunga i le whawhiangainga ia fiu. Amen. Ia mai Samoa wa tatou taulanga fiafi pe ona whatulanga ina. Ia au te iloa le a whapau mai i tatou polkalame ina ia mwhaifo i ona tatou soso tau au mo tatou tufai ina ia manino ma ia whapena ona tatou MATAALA i AOAOGA SÄSÄ ma si fo i ona nei vai tau tatou iai toi aso ma aso whaingatau so i wanga. Ia tatou MATAALA pea, matatalo, ia tau fi mau whatuatua. Ia ai o le atu ina atu i le songa toa ina, ia e nate taualunga ina le tatou polkalame nei vaenga o le aso. Tatou tatalo, no mātou te mā o le langi, ia pa ia o lo suafa. Ia o mai o lo malo, ia whai o lo finangalo i le larurangi pe o na whai o le langi. Ta maa whaftai ua mai e le ngā ruenga le mai e au auna lo mātou katua. Mātou tālo matu ina atu malafa i atu i lau fio malo wanga pa ia e wha atoa le ngā ruenga au auna lo mātou katua. Ia momori atu lau upu i ai o finangalo maloto. Mai se foi o maota malawa, maota ngase na i o mātou tangata o lo whata o tolia i maota ngase e mese fo i la tau whata o tolia i tutono maota malawa lo mātou katua. Ta mā mātou tatitono i lau upu e le fuifua. Ia pa i atu lau upu i nai o mātou tangata e mese o lau whamalolonga nai o mātou tangata o whata o tolia i mai o tino nei lo mātou katua. Ta talo fo i ia mo nai o mātou uso o no fasala i tu ese lo mātou atua. Ia o atu ei la upu ina ia lātou talia ma liu ese i leo langa leanga salamo ma fo i mai i lau fio lo mātou atua. Ta mā ia whamanuia i le whaalongolongo ma le whaafonga sio mātou atu no pele o Samoa a mata mai lava i tupu mata mali i ali ngata i lea ta mā o lau au whai ngā ruenga o au auna mo lātou whaletua ia se o ifo i se o au pitu i titi lo mātou atua. Awane i ngata i tono nei atu nuu au whamarianga ta mā ia tawhi atu ia ma o atu i se o mātou atu nuu pele o Samoa ia whape atu lu inga umo nei larolangi o whea lava o mā ua mai e nai o mātou tangata le nei Paul Kalame ma le nei tala inga lo mātou atua. Ta mai e whamanuia atu i lātou, whamanuia le lātou whalongo, whapaia le lātou whalongo, ia mātou talia whaatasi au whamanuianga e ala i la upu le nei aso lo mātou atua. Ta mā o se mea o se upu o mā tautala iei o le tusa ma lo finangalo, ta mā whamangalo mai i mā ua o au na whamanuia fwere le sunga ia pasta maiki ma le nei au nanga lo mātou atua, ia whalua lo wanganga fo ai le poto ma le tamai a wale whatautaia o le nei ala ata lo mātou atua ina ia o atu ai o atu wai le tala le lei o upu o lo malo i tu inga e fia o le nei le rangi mai se lava se tafa no nofo mawhiwhi o ai nei o mātou tangata i tulu inga umo le nei le rangi lo mātou atua ia o atu ai i lau upu lo mātou atua whamanuia lau o ona ma le whaletua e maise pai o nei e kalesia o nei maota lo mātou atua ia iai o whamanuianga lo mātou atua ia o iatu mea uma i lau o fio vi i ai o e whamangalo mai ma ua o ona i lau ngoi Jesu o mātatalo mo ala au atua nei amene ma amene ma amene. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ia, o nisi nei o whasisilanga mo tatu o nanga. Ia, o le itulai lipa, ia o le eua tāpena mai le sunga i whawhiangainga ia whiu alesi i ma tatu i kalesia le Word of New Life. Samoa, ia, i le o nanga i le tatu taulanga fiafi. Ia, o le fiafi ana nei o le a le whataunuina le tatu po kalame pe o na masaniai ia sumafua fiafi o asumafua taitasi. Ia i le tatou
polokalame o le mana o le tua e ona ia le sunga i whawhengaina ia paulo ma le tua ia whonga ia ono nisi foi o totongia le mawhia ia tuane ia le auna le tua ia o le whatua ma le ainga i lau te talo ia o le awhiawhiana nei lea ia i whaitatu polokalame lea o le Samoa Mission e ona iai le whaingapaanga i tātou unanga ia ma le unanga fo tātou vitio Cristiano lau fōle tala lei ia lea e whapenau na whatonuina lawa le awhiawhiana nei ia i le tu lai fitu i le taimini sila ia o le nei awhiawhi ia o le tātou unanga na mo le nei aso whaftai i le talo malau tapo inga whaftai fo i lau komeni a inga o le tua ia malau te talo leo leo ia wā ia whaiva o so se tama whanau e kalesia mai se o nuu ma le atu nuu ia o le aso ata e ao leo a tāpena mai e fo i le sunga i whawhengainga i whamenutu tanga le vau ia mawhatua ia i le polokalame pēon whatulangaina i ta e ao a solua ia ai mai se ia o tele lava o tātou polokalame pēon whatulangaina ia mai atau nei ia mai preta ma le sunga le taina ia le atinu malo fomu fulu ia ma ua te alofa tele tau le ai pele ia sa staimi tātou toi whilai ia whamania tele le tua ono Yesu amene amene oh yeah